mayamna yengbiribasi Manipuri Wari Taminnasi hariba YouTube channel asigi LOISINKHIDRABA darigi kunsuba episode ni. Wari asibu ivirakpa Rustam Naorem mayam punna wari asimu taminarsi. Romana khangjaba amadi Lilina thengnajaba handak marakki thawdok kayadu biki da tamle. Wari singdu tarubda biki masadu tarang ama isa chatpagum karigum thoram liba gari do break khangpha phaduna lambi mayaiduda khangkham khame. Makoi ani biki gi matawduda ikhang khangladuna Romana kaidawre ibungo. Lilina biki nangbu kaidawrage. Bikina karigumba wariduna asumba oiraklabadi ikhoidi kamai tawba taba. Lilina adunane aikoina mai bagita chatlibasi. Biki adudi aisu mai bagita changba yaurage. Romana madu nungai kiroi biki wasi mathi phongba yadri. Aikhoisu yengsinba mi mayam amani hojik leriba. Khangledana migi mamangda aikoi punna asumna chaminaba haisisu mina karigumba amada hekta chingnakibusu kanana khangbano. Bikina adudi ai wasi makhoi anitasu tamdaba yaroidawri. Adu mahakti aikhoina upuda chansinduna. Romana wa makha tarunu biki chalu gari tu thoro lambi mayaidani nangna khamlibasi. Bikina ihe wari tawringaida idi kawrure. Lilina nangdi wari kharaduda nasadu taranga chatladana kawbuga su tawri yengo akhoidi kamdorongani. Romana yare mafamsida gari do khamlo aikoi mafamsidagi khongna chakrage nangsu hanjaro. Bikina yanida iche aiswaisida sum ngaijaramge madu yade ibungo nang chatkhro. Romana haram. Bikina pare isina yadrabde ai hallage. Adudagi biki mafam adudagi gari do mamai hut laithoktuna hankhre. Makoi ani su khongna khajik chatlaga maibudagi kongthong yauraduna yumduda changsilakle. Maibudu magon ukhongda phamduna hidak kana halammi. Masin manaw changlakpadu madi udri adubu masaduda swai lawbugumba amati khangpau phaurai. Maibuduna masadu nanthajai cheraksida makoi ani su sumang yausilakpududi maibuduna su ure. Roman ipan aikoi lakliye. Maibuna lau changlau mangol sida kakhalau. Makoi punna mangol da phaminai. Romana ipan na bibiba jantrado. Maibuna ai loitna khangle ibema maduna kari sungamlaroi. Romana masibu kamdawuna ipan. Maiba ibema mafamdu hi yamna kallene mathokna lugadawribo. Lilina ipan asumba mangni ipan na takfiriba singdo. Romana ipan masibu kamdawna kangthok khotopagadi yagani. Maibaduna numit nini thangna laklambaduna thengnarappa khuding makhoi anida tamle. Machin manawna su handak mafamda thokkhriba thawdok khuding amata chistadana tamle. Maibaduna nakhoi gise nupi amakaki thawaini mana mafamda senaduna tawningbada tawrakadawri tawsu tawduna ta leiri masi ngakthokpachini luribasi. Romana ipan madugidamak mantik nazaroi changningba changjasanu. Maibaduna paisa ngaki wa natene doctor na anaba layingbudu natene ibema. Romana ipan aikhoigi awabasidagi ngakthokpinaba upaise sunglaimak leiraroidabra. Maibaduna aiga ahin chuppa ama thawaido wari sarabani. Wasi tabada makhoi ani swai lawi tu chungkhiba khangaude. Maibaduna ningamdraba thawaiduna kayada wana tengthana oina hujik khangliba mana pumnamak pudi lemna khak tokloidawri. Patraba makhoi loinamak manghalamkhini hairine. Lilina ipan na aikoibu nungsibiu amuktadi upai tawbi. Lili peri tawduna makhot ani du lonazaraga haijai. Maibaduna hai yengu nakhoina kanada kari lankiba amati kanabu mangna naba tawkhiba fajana ningsingu narar kaya leirabusu nasana yajo. Roman ipan nasa aikoibu amuktadi nungsibiu wakhal thenbi nasani khanbiu. Maibana ai ngasi kidi sanglaroi hayeng ahingdo mi kana khangnanda laklaga tainaba ngambra haibadu yenglage ko. Pare nakhoi ngasi kidi hanjaro. Hostel dudasu Rosy amati Julie kari no wa khanabugumna tawri. Narang ahingi Rosy mamang du Julie da tamdun tahali. Julina Rosy thoi makhoina soidana hatpa oigani madunatana atopa oiroi. Numitugi numidang duda hostel duda mapu lonsil liba
loisinba male adubu luribadi kamdawna kamaina thoina sikibano natragana kadaida laikhrabano haibaduni Rosina handak marak masimnau makhoi anina punna chatlibse kadaidano ai yamna singnei nahan ahimdudana natragana kana kadaidagino khangdaba nipaduna koilaw lawbudubu iniana get mayaduda sangkibaga lawba tokhibudo adudagi nupadusu adum chakredana ahan aduga lili na ngasai thoigasu baline ibema makoi ani khangprek khangi matunglomdagi ahanduna hairakpadu sak thongbagi lairiba ahandu ngasaidagi kitchen thongjin marumda tuminna leisinduna makoi anina dining hall kitchen mayaduda machi oina phamduna sariba warising adu taramli boire Rosina mama kyang kuire ahan pakhatkanu ibema ai kuire nakhoi anigi waridu ngasaidagi tariban makoi ani amana amada munna yengnai makoi chu college halaklaga sa thaktuna mafamda ngahak potharambane ahanduna ibema thoido isade isani kayada aina luna tawjakhiba adubu madi mathong maram adum khangkhidre magin haibda ngasi phawbse langla langjin amata su phangkhidrabane Julina ka harisibu anduna ngarang ahing mana thengnakiba lilibu khambi khiba kuding makoi anida loin tamle Rosina mama ekoina kuinadagi ine roma amadi lilibu thoina mataw karamna sikhi natraga leikide haibdu makoi anida soidana khanglamgani Tanza yengduna makoidagi khangdoknaba honarakpani adubu upai leitaba haigadra tanza phangdabana oigadra mari makhong amata sunu phangba ngamdri ahan tu aduni hojikta aina haikhribudusu adubu achumbagidamak isor leiridana mahaki mamangda aranbana kyang kuina lotuna laiba ngamgani haibuge Rosina aikoi changkhrage mama asomda nambiki matomta magi ka manungduda makoktu khukchau bikare wakhaldu phungbangnana pothafangka khangdre sanjena phone tawi pairakte mayas ta tawi switch off bikina kanade ai sanjay koi mayumda hekta chatlaga ma leibra hanglurage jeraksida magi phone du pat khinglai bikina a sanjoy nina aina ngasai dagi tawdadi paide masi sanjayna hokari lere miss call leramina bikina nang hoji kadai lei mayas sauraga ekoi lekai laibung maningi ahang butuda lau ai ngairam la duini Sanjena adubu kai daurage haiba Bikina lakta lau wayama ngangi he ngahaki matungda makoi ahum su lai maning machinduda punna thengnare matamju yasanlakpugi matamsu aisilakle mayasna kai daure adu yamna tahari di ha kari lerage pot ka leirabra haiba Bikina as nangna marona ma pot aina somdam manglip sikai amata khangponte Mayas adubu kari taurage haiba ngasi ngasai mangonda roma amadi lilin tamlakpachingdo bikina makoi anidasu amata chitadan tamle Sanjay adudi aikoi hojik kaidoba yai Mayasna aikoi di sokpa yade bai Biki aduni ne ain khaliba sisu Mayasna kariguma wafam si ya launaraklabadi kamdauba Sanjayna as koka se loina mamleda Bikina khalu nakok singdo kari plano amta puthoro Sanjay matamduda aikoina tawdawriba thabaktuda aidi fana kana thingjakhibani nabani nani giri hek taktuna yakhibdo Mayasna adu sum khanduna lairadi oiraroi adu lili machin manawnadi kari harige Bikina ai gyan ta de vai Sanjayna nang gyan ta dabu yaroine hujikta Bikina aikoi ohumnabu wari singdu tamthoknadrabadi atai kana amata nasu khanglaroi Mayasna adudi masim manawgi maikaidagi karigumba soirakladi kamdauba Bikina adudani aina gyan mangle harise Mahes adu oiragana aikoi sokchingai makoi masim manaw anidu hana switch off toksin bataba Sanjayna bhai aikoi se khara di afaba wakal puthokpa tamba yarabani nakoi anina ngangnari mamyamdu aidi yabu ngamloiko Mayas adu natragana Rosy oina switch off tawba taba Sanjayna adu suni samane afaba thabak amata nate hainaribusi Mayas as nangsu yet khraponi Bikina adu oiragana nang hana close tawba taredana Sanjayna kaino nangna haribudu wafam sifagiro
Madu phagi yaba wafam nate adugi sarukpudi hek khangnarappaga surrender sida laiye aidi Bikina pare bai amabu ere phone da phaunarsi thengle changnarsi Mayasu as ludawri da karino hauji ekhoina tawba yabasipo Sanjena adu ada khangde ai chatle aidi makoina tawrappa khuding yada yajare aina tawbuna aina phangjabu tabane Mayas masi kokchak chida hana halaga phagadabne Mayasna khangsaw sawgalaktan phuk hogolai Bikina makhut paiduna khame Bikina mukta tapthoko bai madugi matam natre Sanjena nakhoi anina fanedo adum khanabiro aidi changle he aidi makoina tawrakpado yada yajare haisini Bikina Sanjeda mamitu khana yengi Mayasum iyengdu khangi Mayasna sum manga khattuna Bikida haipet yengi Bikisu mangaktu nomi Bikina Sanjay vai Sanjay thanglamni ba makhongdu chaplepi Bikina bai hayeng numidangdu aikhoi amutang achikpa mafam amada tumina thengnasi swaida sum tanabasi masina yana kudong thirakpasu yai Mayas mafamdudi horen phone da faunarsi Sanjay su isam chamna yai haina khumdoklam le Bikina Mayas da makutna sign tawduna ai kon tawraklage hari Mayasu hoi haiduna mangaktu thui Asomdana amam angan sinaraglaba matamdada masimanaw makhoi anidu get hangduna hobe changlaki makoina changlakpadu Rosina terrace taki ui Rosy makoida yengduna haipetang nokpet tawrai Rosina nonglakpadu makoina su uraduna Roma su Rosida marau leina hairap noksinlamlaga makoigi kada changkhre adudagi Rosy su magi kada changlaktuna tumillei Rosina ngarang ahingi mangduda mahangna aibu makoina harambadubu jeraksida magi kagi thongdu kokok thilai Rosina thong londabne ilao Lily thongdu pat inthokladuna Rosy gi kada changlai Rosy masada ehenba angakpo karisu paude Lily ubda Lilina numitu ainangi kada changlami maduda khujido tektuna ta hoba soidana oirini Lily numitusu kadugi wall box da tap nangna lairiba wall box tuda tungthokpa manana leiba jagaduda munna yengi Lily gi miyang famduda Rosy nasu khangle khangsinataba amuk chaduna che kari lairage aigi wapam sipu Rosina Lily da munna yengduna kari karamba matangino thoigi matanglo Lily hoi nate magi matang nate madi hostel sidagi mafam marang khangdana mayum chakhibdagi adum halakhidrabani Tanja sida Julie su kaduda changchilai mana changlakpuda Lily leirambo ubda hange tawi Rosina Julie ngaikho changlao Julie su changlakle Lily di makhoi anina amada amuk yeng tawduna laikhre Lilina wafam se ainangi nafamda sengtoke khanba kuirabane Rosina yam chinglemna kari matangi noi che Lilina nangna budi yamna lana lawramlani haiba ikhangi aduda sengdo hodrabdi aisu punchi chupa leita khida ba haibdi soidana oi horagani Rosina hekta haibiu ne che nangna che kaurakpache pukningda nuksiba yamna phawi Rosina che kari amata khanbirunuda aikoi punna laiminariba ngaktani masidabu kayam kuina laiminakhigani haibage matam khara khaktani laige laiminarabda Lilina chumi nangna haiba adu Julie aikoi ahum hayengdu thabak amata chaminarusi haibadu nakoidi college satoi oirini Julina che aikoi college sakani Rosina Julie hayengdi thangja suni class suna laite che Lilina hariba thabak se chaminaruba yai kaino wasi tabda Lily nokpet tawi Lilina pare adudi ai chalage nakoi su chak matam oiraklani ngahak la rakum lakloko si hairam laga Lily du ka du dagi thokre Julina kaino mana hairam mi singje Rosy akoi bu maga heta chamina ragadrne Rosina chaminasi makoi ani makata na wa amata ngangna de makata na Lilina se aina phanaba adum singkhage masida che yaubiragluno Roma khumde Lily da munna yengi mamit ani do mapi koiram badagi mapi tabli chentharakle Lily na masegi mapi sing taithokpi Romana Lily nang se ima baba na pisak pikna khutsida sina pirambani ne Lily na aikhoi segi hauna bi amuk tawraglgadamni Romana ngasi phawda nang
nangna haiba khuding nasi aina induna ta lakhibagin mahini ne ngasi aikoina leita phangkhangdana asuk wana lelebasisu lelina se yare se sina pamdaba yaningtaba thabak ai amu hanna tawjararoi se kaplonu toba hanjin masegi mapidu lelina taithokpiri romana aikoi ani mafam se thadokuna kadaidino mina amuk hanna thiba phangloroidaba mafam amada siraga si changlaga chang lemoribo punsi mate khara se lelurasi lilina se madu yadri aikoi sumini thengnaba tabane magumbina aikoida kaidawjaba ngamdoino to kapano se aina fanaba loina musilage romana ai madu pamde ai sana yazai iran ai sagi iran sana yazagan lilina kaino semina takhraga karino aikoida khandoisibo huji wafamdu kana amata sukhankiban leitridana aduda karigino se wakal aduk yamna pikshin biridubo nanau ai leiri kari amata suhaloi Roma manau nupigi mamai makazaiduda nungsina nanduna Romana segi nungsirabi lili nangbu karam thoklagaba nangi khanbada nache aise wadaba ngamdene he segi lili manaubu konseli lili masiana khalibudusu karisu nasungba phaurude Roma manaubu konsilambadagi thadokduna kaduda theliba mama ampa ani punna kaminabagi photo du lauthaduna mathada se konsinna kappa lepte baba ima nasa aikoigi ngakpi pamthoktraba iralse babaga imaga nasu ngakpi ngamlaroidabro baba ima lilisu mini samakti nate matamsida kari khalakpano khangde masu mamitu ira chenba horei romana ima ngaside lili se mache aigi yaka inba ngamdre mabu ongdadi thembiralo lili phamungduda phamlamdagi tapna hotuna machegi nakta changsilakle aduga machedugi photo du lawduna table du thamlaga machebu phongduda phamthale se ai lale aichu che gumna isana isagi iral yazarage ai lale se ai lanjare ngasi haiba numisidagi sena haibada nanau aina yadaba amu hanna tawjararoi ai lanjare se Roma liligi wadu tabada manau nupibu mathada se konsinduna maning tamna mathamoi pena kapchai Romana aduni dana gi nungsibi pung 8:00 kunni liligi phondu bikigi incoming call lai lili phondu paikhatuna hello bikina akoi su wari amandi lore lili karino nangna haning lebase bikina akoi sokpa yade aduna akoi gi lambida iyat papirakadaba mipung kuding tumna mangan kiba asine lili bikina haribo wadu tazaragasu magi oiba karigumba wahai amata su bikida pakum oina pide bikina lili nang tari branatra aina haribase lilina kaino haidi ai tari taba khaktana yaroine maduna ai kari taw haibano bikina aikoina haibu khuding nang yabu taba lelina karino nakoina aigi ifamdagi amuk pamlibasipo bikina aikoi plan loirabane lelina kari plano nakoina yatliba bikina nang aikoi soktanaba ai wa haige munna taw nang hayeng mabu themduna puthorau aikoi kona mafam hairake lelina ai madu yaba ngamloi biki karigumba thodoktugi wafamduna phonglakpa tarabdi aina tawkiba adugi mahai isana yana phangjaragani aduga nakhoidi nasa kanjana ba kadaidana mafam uma yenglaga lapna sakro biki hairap sauna phone du phat kakthakki bikina o nang maknasu aigi labida thingba horoklaba phai adudi nang hana loisinba tabane bikina khalakkiba plan adudi lilina su hana na khanba loikrabani adubu lili bikigi wafamdu di yakhidre Roma aduni dana inaushide nomada pokpa machana bu nini siba hunabra lilina se ikoini sibu hinglibrane Romana segi lili nuksibi lilina hakjang sing asidi yam sokthare ai yam ware se fare tumlasi Romana haram si hairaduna Romana angan bakka dugi bulb tu sus tek muthatuna musi nganba bulb masadu oina thalamlaga phamungdu ta changlakte matamsida Rosy su hiptage tawbaga mamituda mami sami kainoma ugum mamang oina leimaiduda tap paknana machi amada Roma tumthage tawi lilina magi furit masida tap paisilai lilina se kanano asida leisibo Roma wa ngangda mon mayadagi torch tu kaptuna lilina yengliba maikaiduda sum naksinbada masi amada inapi amakha
marai marai yesinduna taaduna leirambadu ubada Roma fidu khungatuna lilida onsilaklaga Romana si kaisu natida phini matamduda Romagi matungda masamana isoi soina mamit ngorok ngawna pangduna nupi ama Romagi matungdagi makharomdagi tapna tapna hogalaktuna Romagi lengjum ngaksamda musuk uba makut aniduna konsilakpa horakpadu lilidi laya sengna ure madu hek uruba mikuptuda lilidi mami chejet usinduna kanna laurai Roma khudaktuda liligi nakta chensinduna manaw nupi bu themjai Romana Lili nang kaidore ha cheche lei cheche da yenglo Lili machia da chejet konsinduna mamitu tapna pangthorai Romana nang bu kaidorage Lili machia da he namunna yengduna Lilina hojikta cheche gi tungda surupthi rebi nupi amagi saktamna cheche gi lengchumda Lili makha taba ngamde masadu thak thak ni Roma matung hud hud handuna yenglamlaga Romana yari yari cheche lei aina loina thengnagani se tumna batawrasi khuding maktu Romadi kari su khangba nate banaw nupi Liligi mamita uhonba ngaktane asomdana biki yapang krak krak chikna machinda murum soli bikina nahak phawbuna su aigi mayukta lekloktaba khuding mak nangidamak nangi apambadu tabu thunglabadi khanduna nangna silakpat tawrong duda ekoina hoi haikibani madubu mahira ngasina aina haibo wada nangna amuk yaba ngamlaktribasina fai aigi lambisida yelakpa nakhoi kana amatu sulemna di khak thararoi ai sokpa yate biki angawba amugum magi kadudagi kanna laurai thaba masana laukhibudu tahauraduna machagi kada chenslai thabana ibungo hai nangbu kaidoragine mamana machagi masada paiba matamdu biki masadu ingaw ngawramli mamai laibak kadu humang irkarammi Tabana iliba inapituna pijiduna machagi laibaki humang iriktubu nungsina taithokpiri kayada nungsiriba mama oibisingna machagi damak adubu biki mara leiraba misak ama oirubuna mama duda ima haina pawba kawba ngamjakidre Tabana isa kaidore ha nangbu tumtharurabo bikina ima aikaisu tawdre yarani ima pothabiruro Tabana tumba chaba matam naigadabni adubu soiraglaba haksang waba henjinduna oida pada soiron paron mangha thiba kaya ama thokpani kawgunuko bikina hoi ima tabasu amuk hana machagi kadagi thokre adubu bikidi kawba ngamlaroidaba haukraba thoktok kayadugi wari singbul kayadubu hena hoina dum maisa faurukli Rosy su lairik yam yenglambadagi tumthakiba khanghodre nungaina phamungdu tumli mikup sida Rosy na tumli phamungdugi kangkhaduda nupi ama soiron paron lolakpagi makhon ama musi taba hori madu fawwa Lilidi tade musi nganglambadu chap amuk lekre aduga mikup ahumari tuminna lairurabu matungda kangkhududagi Rosy na tumliba mapaduda dang launa safu kanna ani ohumlak thagalakpududati Rosy ju mikap phat thoklakle Rosy longna puk hogatli matamsida magi phongda hek kangkhaduda khongya oirapna nupi amana yamna ningamdana pendana tengthat naoina kappagi makhon amakhak pikna laya sengna taba hori makhondu hek taba maktada Rosy lukhumlomda masadu phat launa sisintuna phaklangduda manangana tap napsinduna amuk lei khonjel du su lepte Rosy masadu tapna amuk khajik kangkhatuna khuyaromda mangaktu khajik amuk inkhal laduna batin kut yopa makai naksil Rosy sum naksilakpa mikup aduda khuyadudagi mi ama sum kakak hogalakpa mikup anido tan chap chanaduna Rosy ikhangna matung amuk khangan hanbada makoktuna phaklangduda koklauna leisal ayoima lekholaklebi nupidu Rosy na laya sengna ure sakphamdu thoini haibusu khangle Rosy na nahak chatkro ai ifamda karigino nangna aibu hanjin jetlariba nahak chatkro adudagi thawaidu Rosy dagi mamai khajik leithoktuna magi wall box lairiba adomda onsinkhre Rosy su thawaiduna tawriba matawdu mamit pawo kuptaba mukai mamituna tamna thawaidu da yengli thoigi thawaidu hik kapna adumak makhongdu mana yengliba mi yengfom adomda thangjinba haukhre asum thangjinkhibana wall box tu ka tap paknana wall box tu ka wall dagi tongthokpa chapchu manana lairiba jaga du da phat launa phaujinkhre wall manungduda
ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯗꯪ ꯗꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯏ, ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯅꯥꯑꯣꯏꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯔꯣꯖꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯋꯥꯜ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯔꯣꯖꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯜꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯅꯥꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯔꯣꯖꯤꯁꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕ ꯂꯦꯞꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯈꯪꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯁꯨꯡꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯕꯤꯀꯤꯒ ꯂꯤꯂꯤꯒꯅ ꯔꯣꯖꯤꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯔꯣꯖꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯣꯖꯤ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯟꯐ꯭ꯌꯨꯁ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯀꯟꯐ꯭ꯌꯨꯁ ꯆꯠꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯔꯣꯖꯤ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯃꯃꯪꯗꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯩꯗ ꯀꯨꯟꯁꯨꯕ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗꯀꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯗꯥꯏꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫